Arnisia Farman Sericulture Department pen ingki kapang reng asike kipipon. Ingki kapang reng penta hemrit kacelang i awar sai longpon un. Lason si West Karbi Anglong Khiruni ni hangarong along Karbi Farmer Association West Karbi Anglong District Committee atumpen patir piponsi Sericulture Department along Chokomar mate cyclem bang atumpen koson pensi ingki kapang reng nang jima puaputhak Arnisia Farman seke kipia jaimek padopon lo. Bangso amay long Karbi Farmer Association West Karbi Anglong District Committee amay phu Durgeswar ingtipen maichari ponsi bangso amay long alhisar puaman pen XEM Rensing be chetongdun. Lapen Nijang Karbi Anglong Lamet amay akong chunbang Ramsing Kathar Sericulture Inspector Mongol Singh Rongpi James Tiso Diprelte rangatum chetongdun. Bangso seke kipia jaimek along bang pharo isibak amuluk chetongsi seke kipia jaimek mesen pen pachunpon. Kheruni pen Sanjoy Kiling Lutiki Minios Karbi Anglong. Bangke ladak lason cherok tok amei mate training lah one day training on sericulture abuthak ilitum sericulture puku pima pucini pa memelang ilitum akheitu sita hop husar fisar adin benta nang pangreng bom asabet us nang pangreng bom ang bom lu sita nona bangke large scale matela pensini reng nang ji pu bangke matha thiba bang awi la pensini ingki pangreng pensi arong ta epo pangreng da pangreng po la pensini hem tu ni si che pangreng ji tu bang matha thiba bang awi ta non ladak nil tum nona son cherok to kame bipon bom lo non arong nang e bom lo asi non nili tum nilidak ke bang ke cheng pen ki e arong mo kanon penang nang ding lo non e jon adon an nang le kai kai lo arong do anta asi la supen mo ningkan phobanga phi pulote arbu ta available pu dak West Karbi Anglong ta nasi nona son ilitum ali sini ni pulote ajana saita klem gede ting mati nasila so ingki ki pangreng pen ali abuthak si ilitum jedak jethan jimum pon lo lapu Farmers Association atum pen jingwai jingsai si jiladak lapu nihang arong tak pelang pisi pelang pilo bulat ta tak nihang arong si ilitum pathik lo lang litum han jethan jimum lo lang litum ta non kewang ji arni penke sericulture abuthak ali ta alang litum chini lo masi alang litum ke klem ke dam je pan non litum angnu pusta me alang litum ang thanang chimum duno chiunan gen litum sericulture department pen ta help on polang litum pan pente mo anso se kokun production pen chenglok sericulture product muka kaprek district atum tame kaprek state atum tame dak Karbi Anglong la son eri sil bom pen lan ana product do pu pachini je phal lahai niltum bor ipon bom lo apende mo kewang ji arni ke niltum taning the parpik lo de ilitum methang alam pen alang tum phan than mum long lo la salang nitum chini lo sericulture pi hol mum aputa large scale mane lasi nilitum livelihood lo pu bang pen ke pangreng lason ke abilang musimu pen aja than lo lapu baranda long pangreng chot aingki pulote ilitum ke ali ke chilong le deji nasi ahem rearing house chi kimsi claim dam pulote labang ali dupu mati naso product amung khai kona si ke jornaing ma kona si dispose ma apendelatum spin kuri si jeng si pegi thagi ma lahai bangalang litum si modition si en bohe kita market amang ke monili tumsi jadun polang litum si chojor cholana thai veli pudang tenil tumsi boridun kononil tum marketing panda ni jethan chimum bom lo nilitum Karbi Farmer Association West Karbi Anglong District Committee pini nilitum dak jengkro pen nihangarong amad adim bangke nilitum nihangarong LP School long si week long la bangke ilitum kosonsi ingki pangreng naing ma the ilitum ingki ka pangreng penta ilitum penangan kereng awar saido dasi la soputhak ilitum Superintendent of Sericulture
office pen langli pini inspector wanglo rong pisang hola pen angko demonstrator baini wanglo lasi laso inki goson si pangreng neng malaso siki sike bangke dagarong arat dak sai chutuki arat tumhan than ponik pamilo amo training HCP hot awareness HCP hot ilitum claim pamelo punte ilitum ciri sielong lakhinira surikep ale longji lasi ilitum karbi khaitum punoy karbi long long ilitum adontin positame ilitum 10 bigha ke ilitum kom ke lasi 1 bigha penjong si ilitum lap anlongi punte ilitum da inkie pangreng penta penangan cingtu ilitum karbi aratum nilitum pini jasemet bangke inki pangreng na thusi important people lo lapen dak la ilitum musuri epak pakni pusita menilitum choron ponong lo la sonthosi kewang ni pusita me ilitum veterinary pen ko sonsi ilitum non longhong kiso lapen hanvi kiso la haya putha pot nitum cherok to kamai ilitum non kewang ni ilitum klempon lang pusi ilitum pini cisik cedang pon lo